Hallo, hallo Freunde. Und weiter geht's mit unserer Suche nach den Kristallschädeln. Ja, wo san mer denn steh blimm? Ach genau, die Mauer. Die Mauer, da hammer irgendwie irgendwas kaputt gmacht. Und es geht nimmer viere, nimmer zurück. Ich hoff, es is ka Bug, der uns irgendwie ausbremst. So, da hammer die Bienen. Das ist der perfekte Ort für ein kleines Feuer. Papier und Lupe. Also mit der Lupe kann ma ja Feuer mache, wie mer wissen. Geht denn das irgendwie? Geht net. Doch, geht sogar. Ach, und das geht auch. Und was mache mer jetzt? Was war das jetzt? Halte die Maustaste gedrückt und folge dem Licht, um das Papier in Brand zu setzen. Was für Licht? Nicht schlecht für den Anfang. Hä? Muss ich das ja grad irgendwie abfahren? Sollt ja net ganz so schwer sei. Oder muss ich auf der Taste bleiben? Also ich druck jetzt im Moment net. Ich fahr grad mit der Maus da rundum. Ja, wie jetzt? Folge dem Licht. Was denn für Licht? Also jetzt bin ich mit der Taste drauf und fahr da rundum. Ja, was soll ich denn mache? Folge dem Licht. Was denn für ein Licht? Vorher war mal Licht da, aber das war ja weg. Also nochmal. Ach so. Aber net in der Geschwindigkeit, oder? Weil so schnell bin ich net. So, jetzt hat's hiegehaut. Und damit hammer das Papier wahrscheinlich entzündet. Und es wird gleich qualme wie die Sau. Ja, es brennt. Und es sollte jetzt dann die Bienen verscheuchen. Es qualmt, die Bienen hauen ab. Und somit könne mer den Korkenzieher nemme. Und den hammer irgendwo benötigt. Da, genau. So, damit losse mer das Wasser ab. Und da hammer einen Hammer. Ein Hammer. Stein, könne mer den? Aha. Un jetzt kenne mer des widder bewegen. Des is natürlich gut. Jetzt misst mer grad den Weg freimache. Ja, der Weg is frei. Zudem brauche mer noch, glaub ich, Nägel für den Steg hinten. Lianen, do werre mer wahrscheinlich irgend e Messer brauche. So, jetzt geht's zur Pyramide. Na, noch net ganz. Was gibt's dann do vorne? Wetten, dass da Termiten unter der Rinde sitzen. Ja, des kann gut sei. Was mache mer mit die Termiten? Nix. Also im Moment geht do nix weiter. Acht Münzen hammer widder. Zwo, wo is die dritte? Do is eine. Die vierte do hinten un die fünfte. Die fünfte seh ich noch net. Naja, vielleicht findt mer's noch. Was is denn mit dem Brunnen? Do hammer e Krücken. Die Kurbel für den Brunnen fehlt. Ja, die Kurbeln, die fehlen öfters irgendwie mol. Gut, müsse mer erstmal e Kurbel finden. Des Nest do. Ach, do is e Vogel. Vogel lässt uns nicht einmal in die Nähe seines Nestes. Ja, dann brot mer ihm halt eine um. Nick. Diese Teile scheinen zusammenzugehören. Ach, der Kopf gehört da drauf. Oder? Na. Ach so, der gehört do drauf. Dann gehört vielleicht des Ding. Irgendwie do oben drauf. Dieser Teil vom Kopf. Also des is der Sockel, der passt. Des kriegen mer schon immer weg, also des muss stimme. Was is denn des für e Ding? Des geht do hie. Ach, der Arm. Gut, dann gehört des Ding do unten her. Na, oder? Na, doch net. Der Kopf, der Arm. Ach so, do is frei. Der Kopf, die Schüssel do her. Un dann kommt Wasser außer. Un des aktiviert irgendwas. Un wir kriegen eine Figur. Nach wochenlanger Suche habe ich endlich eine Gegend gefunden, die einst von einem alten Indianerstamm bewohnt worden war. Der Weg war beschwerlich, aber meine treue Machete räumte alle Hindernisse aus dem Weg. Ich bin sicher, dass ich bald einen Weg ins Innere der Pyramide finden werde. Herwald Wagner. Eine Machete. Sieh mal, eine alte Nachricht. Und sie ist unterzeichnet mit Harold Wagner. Aber das kann nicht sein. Der Professor war doch noch niemals hier. Lass uns unsere Mission zu Ende bringen. Vielleicht finden wir dabei die Wahrheit heraus. Ja, es heißt immer wir. Ich suche euch und hier der Tom, der Der quatscht uns grad immer voll. So, dann schauen mer mal weiter zu der Pyramide. Ach du Scheiße. Unterschiede müssen mer suchen. 12 Stück müssen mer finden. Der Vogel. Das Ding da. Das war übrigens die Machete, glaub ich. Was haben wir denn noch für Unterschiede? Ach, links und rechts im Battle. Kann das sein? Das ist der Mond. Noch sechs Dinger. Da ist ein Frosch. So, jetzt wird's happig. Vier Stück noch. Zwei noch. Okay. Zwei Stück noch. Hilfe können mer natürlich auch nehmen, falls mer nicht weiterkommen. Das Ding da. Jetzt haben mer noch eins. Das da. Du hast folgende Gegenstände gefunden. Also, wir haben eine verrostete Macheten gefunden. Münze. Münze. Noch Münzen. So, das war's erstmal mit den Münzen. Ich seh keine mehr. Fürs Erste. So, was haben wir da rum? Ein Haken. Hier fehlt etwas. Okay, das werden wir erst finden müssen. Das heißt, wir laufen mal zurück. Können wir denn mit dem Haken? Nick. Macheten? Ah, nick. Krücke? Ah, nick. Vielleicht den Vogel weghauen mit dem Ding? Ah, nick. Die Kurbel, ja, die Kurbel haben wir noch nicht. So, jetzt sind wir wieder in unserem Lager. So, jetzt schauen wir uns mal das da hinten an. Da können wir nämlich mit der Macheten das Gemüse weghauen. Oder nicht? Warum geht das nicht? Ach, das geht nicht mit dem Ding.